Wel, wefan ydi o, a mae rhywun yn gallu ddefnyddio fo ar gyfer unrhyw prosiect mwyn codi arian. A nath un o'n ffrindiau fi ddefnyddio fo cwpl o flynyddoedd yn ôl i fynd i Japan. Ar gyfer cystadleuaeth hwylio, so mae mam yn meddwl, tria di o. Mae wedyn gwneud tudalen y prosiect, da chi'n deud be da chi'n trio wneud, lluniau, fideo, wedyn da chi'n deud, dwi'n cynnig rhoi gwobr bach i pob sy'n cyfrannu. Os da chi'n cyfrannu 10 pint, dwi'n deud diolch ar y Twitter a'r Facebook. A wedyn os da chi'n cyfrannu 1000 o bunnoedd neu rhywbeth, dwi'n mynd â chi allan efo fi am ddiwrnod i wylio fi'n ymarfer. So mae yna bethau gwahanol i fi gytrio roi nôl os di pobl yn eisiau cyfrannu at yr achos lle. O syniad gwych o ran y crowdfunding, yn siŵr gen i ryw whip-round fach fan hyn, ond o ran prynu cwch newydd i ti, faint o waniaeth bydde hwnna'n neud yn ymarferol? Wel, anhygoel. Mae'r peth yn reit sylfaenol yn amlwg, da chi angen cwch i hwylio, so mae cwch Olympaidd, mae'n rhaid i fi gael un mwyn i fi allu ymarfer. Dwi wedi bod yn rhentu cwch elusennol yn Weymouth, ond mae'n wedi golygu bod fi mond yn gallu hwylio os dwi'n trafeilio 7 awr i Weymouth. Ond os gyda fi gwch yn hun, so ni'n gallu ymarfer adra yn Pwllheli, hyd yn oed yn Plasmennau, rola rili lleol, ac mae Pwllheli cystal fenyw a Weymouth, a mae o well i fi peidio gorfod trafeilio. Byddai dal yn trafeilio fel ryw squads yn Weymouth, ond o ran y gwelliant sydd yn gallu neud efo mwy amser ar y dŵr, mae o'n ofnadwy o bwysig. Mae'r ymgyrch yn dod i ben cyn bwy hir, felly mae'n siŵr fydde ti'n annog pawb i gyfrannu cyn gyntaf ac sy'n bosib. Ie, plygio, oedd o'n i'n be, ond gorffen dy Mawrth. Di bod yn mynd, 28 diwrnod di'r tymor yno fo. Ond, mae wedi bod yn mynd y ddau iawn, dwi wedi synnu a dweud y gwir efo gymaint o pobl dwi'n mynabod chwaith sydd wedi cyfrannu, so dwi'n ddiolchgar iawn. Beth yn union yw cost cwch felly? Faint o arian i ni'n sôn amdano? Wel, oedden ni wedi bod yn sbio ar dipyn o gychod ail law, a mae yna gychod ail law sef o'r kits dwi angen i gyd am 13,000. So maen nhw yn drud, a mae mam a dad, ers i fi fod yn hogan fach a dechrau rasio, wedi bod yn cefnogi ac yn dechrau prynu cychod i fi. A maen nhw wedi ddal ati neu hynny yn amlwg, ond da ni angen bach o help yr ariannol erbyn hyn, achos ar ôl trwy'r dosbarthiadau i gyd, da chi'n gorfod prynu cwch, a wedyn da chi'n gyrraedd y gwch dryta un ar ôl hynna i gyd. So mae o'n rhywbeth, dwi wedi cael grant 4,000 gen Hwylio Cymru yn ddiweddar, so da ni'n trio codi 8,500 ar y crowdfunder, dyna y targed nath ni osod. Da ni newydd fynd dros 2,000, sy'n briliant. So o'n i'n disgwyl cael cymaint o hynny. Ond jyst yn dal i ofyn. O ran dy yrfa di yn hwylio, di bod yn rhan o gyrfannau Cymru a Phryden ers blynyddoedd bellach, ond ble ti arni ar hyn o bryd? Wel, dwi ar yr rhan lle dwi'n newid o fod yn hwylwraig ieuenctid i hwylwraig Olympaidd ar y funud, so mae'r gam enfawr, yr cam mwyaf dwi erioed i wneud. So mae o'n ddipyn o her i fi newid o fod yn rasio yn erbyn plant o dan 19 i rasio yn erbyn oedolion sy'n proffesiynol. So dwi ar flwyddyn allan lenni, ond dwi'n mynd i brifysgol mis Medi, ac fyddai'n ymarfer efo ac yn rasio yn erbyn hwylwr proffesiynol. So mae o'n newid byd i fi. Ond dwi'n ffodus iawn bod fi'n dod i fewn i'r system Olympaidd yn mlwyddyn Rio. Oherwydd dwi'n cael gweld yr holl baratoiadau sy'n digwydd. Mae un o'n ffrindiau fi newydd fynd allan i Rio i ymarfer fel training partner. Felly mae'r pethau'n anhygoel, mae'n atmosffer briliant i fi fod yn do. Wel, mae'r cyfan yn swnio yn gyffroes dros ben, ond ai Tokyo yw'r targed i ti felly? Ie wir, Tokyo 2020. I fi yn enwedig, gan bod fi wedi bod yn Japan llynedd, 2015, a wedi dod yn 5 dwi dweud 5 mlynedd, 5 lle, dwi eisiau fod yn gyntaf yn Tokyo 2020.